Юрласа, сӑвӑ каласа тата тарӑн шухӑша яракан сӑмах каласа пахаларӗ халӑх Лидия Филиппова ҫыравҫӑн черетлӗ кӗнекине. Презентаци Чӑваш наци вулавӑшӗнче иртрӗ. Лидия Филиппова чӑваш литератури каҫалӑкӗнче ӳсӗмлӗ ӗҫлекен авторсенчен пӗри. Юлашки вӑхӑтра унӑн кӗнеки пиҫсе тухман ҫул та ҫук пуль тупата. Хальхинче вӑл пирӗн вулакан патне ылханнӑ хура ҫӗмӗрт кӗнекене илсе ҫитерчӗ. Ку кӗнекен хӑйнеевӗрлӗхӗ мӗнре-ши? Эпир Лидия Ивановна Филиппова вӑл сӑвӑсем ҫырнине тахҫанах сисетпӗр-ха ӗнтӗ. Ун сӑввисемпе пӗлетпӗр, ун сӑввисемпе юрӑсем те юрлаҫҫӗ, вуланӑ, хаҫат-журналта пичетленнӗ. А кунта вара калавсем. Вӑл питӗ вулакансемшӗн юратнӑ жанр вӑл. Пирӗн чӑваш литературинче чи юратнӑ жанрсем вӗсем калавпа повесть. Ылханлӑ хура ҫӗмӗртре паянхи ҫамрӑксен пурнӑҫӗ. Мӗнлерех вӗсем? Тӳрех ура ҫине тӑма хӑтланакансем, аслисен сӑмахне хӑлхана чикме юратманскерсем. Тупсӑмӗ Лидия Ивановнӑн ҫӗнӗ кӗнекинче. Хаклавӗ вара чӑннипех халӑх хаклавӗ пулчӗ темелле пуль. Залра шкул ачисемпе студентсем, интеллигенци, ӑсчахсем, республикӑн тӗрлӗ районӗсенчен пуҫтарӑнса ҫитнӗ учительсем. Вӗсем кӗске докладсем хатӗрлесе килнӗ. Пурте пӗлекен Кураков академик та кунтах. Анатолий Кибеч хӑй те Лидия Филипповӑн пултаруллӑ ӗҫченлӗхӗнчен тӗлӗнме пӑрахмасть. Эп хам та иккӗ ҫеҫ кӑларнӑ ӗнтӗ, а вӑл виҫӗ кӗнеке кӑларчӗ. Питӗ тухӑҫлӑ ӗҫлет. Питӗ, питӗ. Ҫавӑнпа эпир ӑна саламлатпӑр. Ентешсем питӗ йышлӑн килнӗ кунта, саламлаҫҫӗ, ырӑ сӑмахсем калаҫҫӗ. Эпир шанатпӑр, вӑл малашне те питӗ тухӑҫлӑ ӗҫлессе, пире хӑйӗн ҫӗнӗ хайлавсемпе савӑнтарасса. Лидия Филипповна илемлӗ сӑввисемпе пӗр теҫетке кӑна мар чуна тивекен юрӑсем ҫырнӑ. Ӗнерхи каҫра та ӑшпиллӗ юрӑ-кӗвӗ пире лӑпкаса темӗнчен кӗнеке хаклавӗн тыткӑнӗнче тытрӗ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.